Kraist me mwichefen. Nge a pwan wewe ngeni ami mwan meinisin oupwe fokkun echeni en me pulungan usun ami echeni usun inisimi. Nge ami fefin meinisin oupwe meniniti puluemi. Kinisou ngeni Kot, mwareiti Kot ren ei lesen, an epwe tongeni pwan sopwelo me an nuku, eta masouan lon ran ikenai sia pwarata fan iten angangen lon ei fansoun ren epwe pulika ngeni fefinen ekkei ruemon. Ngang upwele wato ekkei angangen kapasen pwon, ach sipwe tongeni pwan pwon fan mesen Kot, ami oupwe pwan pwon fan mesen mwichefen, ami oupwe pwan pwon fan mesen family me aterenges, nge iei letipen Kot ngenikemi oua filata, ami oupwe aleasochis le fori seni iei tori mano chok ipwe pwapwaiti. Ngang upwele akkom ngonuk en ewe mwan ren pien, letipa apasa, nge ua pwal appiru letipa pwal apasa. Ngang P.M. Samuel. Ua angei en Fepro Pulitzer pwe puluei. Ngang upwe tongei lon unusen ai pochokun. Ngang upwe tongei ren unusen ai tongeni. Ngang upwe tongei usun chok an Kraist a tongei mwichefen, a fangelo manauan fan asengesin. Ngang upwe tongei lon fansoun mi och, lon fansoun mi ngaw. Ngang upwe tongei lon fansoun apwangapwang, lon fansoun samau, lon fansoun pochokun. Ngang upwe tongei o aucheanuk lon fansoun ai manau. Seni ikenai tori mala chok epwe pwapwa mufesenikich. Kinisou ren ion, ai pwal pwal ngonuk, Fepro, pwal appiru met ia pwal apasa, ua pwal tongeni appiru. Ngang Fepro Pulitzer, ua angei en P.M. Samuel pwe puluei. Ngang upwe tongei seni unusen letipei. Ngang upwe tongei ren unusen ai ekiek. Ngang upwe tongei ren ai aleasochis usun chok an mwichefen a aleasochisi Kraist, a samolu fansoun meinisin. Ngang upwe tongei lon fansoun mi och, lon fansoun mi ngaw. Ngang upwe tongei lon fansoun apwangapwang, lon fansoun samau, me fansoun pochokun. Ngang upwe tongei o asamolu lon fansoun meinisin. Seni ikenai tori mala chok epwe pwapwa mufesenikich. Kinisou chapur, kinisou pun Kot a rifengenikemi lon ei ran ikenai, ua pwon fan iten Kot. Ia, me mwan ar repwe kai fengen nour kei ring, pwe sia weweiti, sia silei pun ekkei mettoch ika ekkei pisek a men auchea. Ekkei sokkun mettoch gold a for seni ewe fau gold ika ekkewe mettoch mi unusen auchea. Nge ekkei pisek pwe sia tongeni weweiti nge lesor me pollom, a pwal tongeni epwe turula, a pwal tongeni epwe poutula, esap pwal chuen nonnom. Nge ren chok ei ring, ach sia pwarata pwe epwe eu asisilen ika symbolize-ini ei tong lon ei ran ikenai ra akkasiwili fengeni. Ei tong ika wewen ei tong era wewe won ei ring. Pokiten ika sipwe nangeni ei ring, ese wor le poputan, ese pwal wor le muchen. Pwe ina popun sia tongeni ach sipwe awewe ngeni ei tong ra poputani ika ra angei lon ei ran ikenai. Eu tong ese wor le muchen seni ikenai tori fefei. Iei met sia mochen ach sipwe pwal pwarata fan iten ei ring epwe fis nge asisilen lon ei ran ikenai ar repwe akkasiwili fengeni lefiler ika akkasiwili fengeni ar tong. Won na poun, iwe kopwe apasa ngeni Febro, ren ei ring, ren ei ring, iei asisilen ai tongek. Iei asisilen ai tongek. Ngang upwe tongek, ngang upwe tongek, o alukuluk ngonuk, o alukuluk ngonuk, ai pochokun, ai pochokun, ai tufich, ai tufich, o ai tongeni, o ai tongeni, ua ngonuk pwe om, ua ngonuk pwe om. Lon iten Kot Sam, lon iten Kot Sam, lon iten Kot Nau, lon iten Kot Nau, lon iten Kot Ngun mi Fel. Sipwe pwan ngeni Febro, ita pwong, pwan mwalong. Pwan mwalong, iwe pwan appiru netipeura. PM, ren ei ring, iei asisilen ai tongek. Ngang upwe tongek, o asamoluk, inisi, ekieki, me letipei, ua fang ngonuk pwe nemeniom. Lon iten Kot Sam, lon iten Kot Nau, lon iten Kot Ngun mi Fel. Iwe sipwe iotek. Jiowa Kot Semach mi lapalap lon lang, sia pwal kokkori sefaluk lon ei kinikinin fansoun. Kinisou ren met om angang, met ka fori lon ei ran ikenai. Ewer pwe sia chok pouni poum me eani om fos me eani kokkoten. Nge en ewe Samol mi lapalap, en ka rifengeni ekkewe ruemon lon ei ran ikenai, pwe epwe le iei fansoun ika anukunukulon met a nonnomun lon ar ei family. Iei popun maing Kot kinisou ren met ra tongeni pwarata fan mesen mwichefel, ra pwal tongeni pwarata fan mesen family me aterenges. Pun eu wesewesen feiochun nonnomun family ra pwon fan itan lon ei ran ikenai. Nge iei popun maing Kot fan iten ei fansoun en ka rifengeni PM me Febro pwe epwe le eu family, eu pupulu mi pin. Ngang upwe le tungor kese mochen kopwe le nonnom renir. Kopwe le fang ngenir met a tufichin pupulu. Kese mochen kopwe le anukunukurir seni lon ei ran ikenai tori feilfeilo. Pwe repwe pwal tongeni tufich lon met a sokkun nonnomun ei fansoun. Iei popun maing Kot kese mochen kopwe le fang met a sokkun tufichin angangen tongen lefilen pupulu, met a sokkun nonnomun lefilen pupulu, pwe epwe iei masouan lon ar ei family. Kese mochen kopwe anukunuku ngenir pwe ia ekis meinisin repwe nom ia, nge repwe chechemeni lon ei ran ikenai ra pwon fan mesom, nge repwe le eani eu tong mi anukunuk ngeni lefilier. Maing Kot kese mochen kopwe le alisir, pun epwe lelier, epwe pwal en chon pwarata. Pun epwe nonnomwir epwe pwal en chon pwarata. Met a sokkun tufichin non ei family epwe pwal en chon tufichin. Iei popun maing Kot ngang upwe le tungor ren om rifengeni ekkei ruemon. Kese mochen kopwe le apinireno seni lon ei ran ikenai tori feilfeilo. Fang ngenir met a unusochun tong, pwe epwe masouan lon ar ei family. Epwe masouan lon ar kewe taraku. Epwe pwal masouan lon ar kewe lelian angang. Epwe pwal masouan ekis meinisin ia ra nonnom ia repwe chechemeni ei ran ikenai ra pwon fan mesom. Ngang upwe le tungor kese mochen kopwe le emwenir seni lon ei ran ikenai tori feilfeilo. Iei ach tungor, o Kot Samach mi lapalap, lon iten Noum Aleman Jises Kristus am Samol, pwal am Chon Amanau feilfeilo. Umoumochun ach Samol Jises Kristus, me tongen Kot, me chiechien aurourun ewe Koten Ngun mi Fel, epwe etikemi along, PM me Febro, seni ikenai tori feilfeilo. Kot epwe afeiochu. Amen. Iwe, ai upwe asaparo, sipwe ngenir ewe kapong, ach sipwe pwal tongeni apasa fan pungun me angangen ei muun ika state Missouri ewe a ngenikich tufichin ach sipwe tongeni fori ekkei sokkun angang, an epwe tongeni legal ei marriage lon ei ran ikenai. Ngang upwe le tongeni pronounce-ini lon ei ran ikenai, nge epwe le Mister and Missus Samuel. Sipwe apisir. Iwe ach kapong ren kich meinisin nepwinin allim. Pwe kinisou ngeni Kot ren manau me pochokun. Mi wor ren pwan me pwan kich, napanapen, me sani. Pwe pwich me finach a fis. apwonueta. Amen. Iwe, kaisap miti pari program, fan itan ai chok pwan me toto, iwe ra me tuwisan MC. Ua chok me pwan aposho ngeni ukukun met ia tongeni ne pwarata, are a titeni ach ei program. Mi wor ururun ie fofos, me ie ese toto, ipwe pun eli ipwe le kan chechemeni ne wisan a titeni ach ei. Mwaras mosomosopola, apasa ituron samach kei. Ipwe auchean famini are noun Kot chon angang, ipwe pwan tekinas ach sufon me ennetin ach ita, ach semi, ach sufon pwan makuta are, noun Kot me poraus, ach pwan poraus somos, tipis, ach lamalam seni are, uta non ei fansoun. Ai nuku, a wes auchean ei ran, iwe, samach we, Pastor Philip a akkom ne pwarata are program a wes, nge ei kinikinin fansoun, iwe, a kan pekin ataranges me famini, are aurour ngeni ekkei ruemon. Sipwe oleta are tingor ngeni emon ren pekin an Etro pekin, are pwan wisan aurour, are pwan ngungu, iwe pwan ruemon won an pien pekin an side, ir sipwe pwan poraus non ei kinikinin fansoun. Epwe pwe ina usun pikinikinin ei program ia tori fan itan, pwe ise molleta, ngang ise pwan pwe fiti ei ran iwe ia pwe kalikin, pwe sesen chommong. Iwe, non ei kinikinin fansoun ngang upwe emon tekia. Ai upwe tingor ngeni am fefin pekin, are ewe fefin pekin, iei mi molleta, are epwe kan wisan mangungu, me pekin aurour, me pekin kinisou, me pwan pekin omusomus iwe, epwe iei fansoun. Met ia mochen amolleta, a kon mei katiw wona pa unusen amuta samach nuku, met kewe senior pastor a apasa, pwe ina ausean, a kapasen ei ran, a fis ngeni na fis. Kewan, non remi, non remi kei, amuta, met ka katiw, sap pitiwa, sap amorok seni, met angarorong seni, senior pastor. A chok pwan wor ekis ei kapas eis non fansoun ei, epwe sani chok met ewe senior pastor a pwan apasa, anonen ekkewe ruemon, sap iei, a mochimunukuti, met soponon, Iwe, sipwe pwal wor ach aurour pokiten kich chon pwatungau, sap naf, sap wor ach tufoch, kich mi osupwang. Nge sia chok pwan mochen alilis ren met Paipel a apasa, a wor kich chon pwatungau, ina met a tongeni chok pini nefinan ekkei ruemon. Kinisou ren met kapasen Kot, senior pastor a wau fan itan ekkewe ruemon. Kinisou ngeni meinisin seni ami to. pwan fiti ne witness-ini ika ach aninis fan itan ai nuku iei met tongeni pwan si nonnomun foundation usun met Samach a pwan poraus fan itan ewe foundation kapas usun. Ai nuku esap wor och foundation me nukun ren ka anisi non ena ewe foundation mi nukunuk. Sawi fan itan ach sipwe pwan aiti ngenikemi ika eseni lon ei fansoun ua pwon, iwe, ne pwan atuano Jises anami, esap chok fan itan ami oupwe pwapwa ika celebrate-ini ei fansoun me ei fansoun oupwe wano Jises. Epwe wisen foundation non manau. Iwe ikkena met a pwan auchea ngeni kich manauen aramas ika manauach. Nge chok ua mochen kunok ekkewe ruemon, ewe famini repwe chechemeni. Tori roots, tori met kapasen ei fansoun. Ei tongeni chechemeni ach kewe famini. Meinisin sia chechemeni, sia pwan met, epwe tongeni pwan wor kokoch. Iwe oupwe omusano ei tipis. Pun mei wor emon, ina pun ese non program, ika ese, Kinisou chapur. Ewe ring mi sor ne kupukup, mi circle. Iwe ina usun ewe tong. Amo ei tong nefinen ar ruemon epwe usun ewe ring, esap wor ne muchu. Iwe amo epwe pwan ina usun ngenikich meinisin chon feito ikenai. Amo sipwe esinna chukich seni ikenai pwan tori ekkan ran. Pwe esap kich chon pwisin fengenikich, nge epwe kich chon tong fengenikich. Kinisou ngeni ran ikenai, esap pun pien, nge sisap pwan kuna fengenikich side me side. Iwe sipwe sopweno ach kinisou ngeni Kot. Ach ura pesepes ngeni pwinan me punuan. Non puken Luk sopun 8, wokisin 27. Ipwe chok manapei sap pwan erau. Kapasen an Jises fitinuk kewe chon kaeo won ewe mota. Iwe nupwen ra nonnom won ewe mota, ewe sip, iwe era pwe Jises a mour mwirin ewe pwon. Iwe nupwen a tori ren osukosuken ne patau, iwe ra nuokus kewe chon kaeo. Ra fengenata Jises nukanapan. Iwe amo Jises esap mour non ach famini. Amo Jises epwe neno. Nge Jises epwe nom usun ewe wa. Ai pesepes ngenikemi non famini auchea, amo Jises esap nom mwirin ami we famini. Amo Jises epwe nom mwan nge ami oupwe nom mwirin. Ngang mi nuku pwe Jises ika e nom mwan ami we famini, iwe epwe fetan. Nge ika pwe a nom mwirin, ngang mi nuku pwe Jises epwe pwan mour. Nupwen ai pesepes ngenikemi, iei punuom, kose mochen Jises epwe pwan wor won ami we famini. Pwan usun chok kich meinisin. Sia sinei pwe ran ikenai a fokkun ranin ngaw. Era pwe a sa tori nekunionun ran, a chok ekkei ran a chok ne. Iwe met sipwe fori, era kich sipwe mesa, kich. Iwe, aramata ena manau me, aramata ei manau me. Pwe ikenai, fansoun fich nesor, iwe rese chiwen pwe ei met mano ikenai, iwe ese chiwen ngeni mi apwapwa. Ese chiwen ngeni mi semwen. Pwe ese chiwen nifinifin. Ese sinei met ewe fansoun. Iwe pwisin non anon Ioanes era, oupwe aier, pwe ewe fansoun soponon. Kinisou, pwan. I know where's the bed. Chok follow Ruko. I'm just gonna follow you. Why me? Go find Tia. Where's PM? I don't know, but I'm trying to find my kids first. Hello. Wait, that's a cat? What's up, couple? What's up, couple? Birthday. This is her place. Oi. Eni, ka pwan pwasepen. Ina kopwe pwan no ka pwan katon. Well, oh my goodness. Unofficial interview for Official. Hey, hey, how are you? Say hi. Hey. Meno pwe ua wor nupwen interview no, kopwe mongo, ika ka mongo, ua sela, ua. Huh? That's exciting. Oh, pwan no fichi ekkana gari. Hey, welcome, welcome. What's up, dude? What's up? Hey, how's it going, man? How are you? Hey. Neto. Say hi. Say hi. What's up, man? How are you? This is a camera? Say hello. Hi. You too, say hello. Say hi. Hi. Oh my goodness. Chok tapwerata. Ia. Chok tapweru. Favorite meal. Chok tapweru, right away. Now you're not scared of the camera because you're not Prego anymore. Sipwe nifinifin. Go to check busy. April. Hai. Master Arpi. Archai. Max. Asu. Yeah, kinisou. Hi, perfect. What happened? Apasa pele mo. Peace. Couple, couple. Arpi. Bye, Stephen. Huh? Yeah. Yeah? Oh. What's up, man? Hi, Charlie. I'll take it. Met chok sato? Nge chok. Oh, hi. Oh, no. Say hi to the camera, guys. Say hi to the vlog. Yeah. Oh, kapong, keran pwan wor nouch video. Kapong, kapong. Acho sara kita. Huh? Maprin, this is your favorite place. Kapong ngeni chokota. Ei, ua sure ia kapong ngeni. Huh? Hello. Hello, hello. Kapong, kapong. Kapong, Philip. Kapong, kapong. Ese pwan advertise-ini sefan mo me. Ei, yep, wira. It's a great couple. Ready? One, two, three. Another one, another one. Oh. Esap fit sasing mwirin. One, two, three. Bye bye. I gotta go. I gotta go out. I gotta eat my food. Bye. Happy Father's Day. Once upon a time, these two used to be in my video. Ei, eto takrapwe. Eh? Eh? Au. Eto, kapo. Ha? Kapo, kapo. Kapo, kapo. Pwan pacheta. Iwe fichi ren minor ren. Fichi pwe minor epwe kan. Kinisou pwe sa pwan tori nesoponon, a tori otumo. Kinisou ngeni ekkei chon inne ranin rei. Pwe a tori otumo. Go ahead, go ahead. Okay. Congratulations. Here you go. Here you go. One for you. I'll leave it here for you, okay? It's excellent. On the house. Enjoy, okay? Congratulations. Thank you. All right. Excuse me. Ewer. Mi a tori otun. Iei ewe pichei wa. Okay. Ai fansoun asa, asa listen aion. Oye, man. Aran mwach ngeni ekkei kan. Mochen ne pwal pwal on ekkan. Met. Arik, arik, arik. Mwan, etan. Sina arar pwe netuan ekkar, emi nuku pwe sokkono ne moi kan mwawa. Sene pwan erikat. Iei, iei, pwal pwe. Iei, te matka. Ika sa nonnom iwe sa much ne. Pwe si we ren ekkei. Nge, aba pwan soposopono ekis. Okay, bye. Okay, na, man, para to aro, ruoto po, bye, bye. Kinisou. Bye. emon, nge iei mi pwan mochen attapa Waskei. Are pwe sen mo Waskei pwan ngeni ewe family are pwan ngeni papi. Osa tori pwe ina mi free 24 hours. Ese pwan limit time. Iwe, aliku pwe ina, mi pwan wor soposopolan, kena sa pwapwa are ekis pwan urur, iwe sipwe no soposopolan eni pwe ina. Pwe pwan toau. Iwe, aliku ai wes, a feioch le soponon pwe iwe sa masora, isa sopwala. Sa chok tongeni tou, pwe sa iwe mongo, iesen mat, iwe, sa sefesef.